Oke sahabat, ini terpakai ya kami menginap di pondok kebun ini karena kemalaman, pulang pun jauh ya ke rumah. Kita langsung saja nginap di sini. Ini kami bertiga sama Kang Asep, Expo Alam Pedesaan, sama Kang Langlang Official. Kita nginap dulu Kang Langlang, kita tidur lah, udah malam, udah jam 11. Aduh, nggak ada nyamuk ini mah aman. Perniat tadi enak loba. Kang, jam 5 subuh. Kang, jam 5 subuh. Ya, jam 5 subuh. Enggak tela. Ya, jam 5 subuh. Kang, balik mual. Enggak tela, engke barang lah. Pulang enak mual. Engke. Saya pulang duluan ya. Heeh. Kang, saya pulang duluan Kang. Ya. Kang, ya, ya, saya pulang duluan. Heeh. Jam berapa itu Wah, subuhnya. Aduh. Ya, Subuh. balik Balik aja nama. mau kayak barang lah. Orang baliknya subuh aduh. Balik jalannya. Baru penuh sekuat. Kamarana selalu jam sabaraha ieu? Oh, jam 5 lebih. Kita kabur salat subuh balik
Oke sahabat, karena ini udah pagi ya, jadi kami langsung pulang saja. Terima kasih sudah mengikuti aktivitas kami di pondok kebun ini. Kita jumpa lagi di lain waktu, di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.